Peb tham lus Hmoob Ntsuab los peb tham lus Hmoob Dawb na? Ua koj txiv ua koj cas hais lawm? Cas hais lawm os? Lawv yeej yog cov Hmoob Ntsuab sis los ntev ntev no ces lawv tsis hais lus Hmoob Ntsuab. Tiam thib peb yog peb. Txiaj, txiaj los tiam thib peb. Hais xwb, yog tab sis mas lawv tsis hais xwb. Txiaj los tiam thib peb no. Thaiv rau sab hauv los thaiv no pom kiag li los? Koj los ib tsis pom li. Dub mus koj. Ub, tig qhov no pom. Ua neeg tas luav ces nws hais li ntawd pheej tas tab lawm yom. Mas khwv tuaj teb li tsham tom no. Qhov ntawd qhov yuav yeej tsis hais ces yuav tsum hais na yom. Tsov yog tsis tau pom nej yog nej txav. Nej hais cas tsis paub hais. Nej mus hais poj niam nej hais cas? Tsis paub hais nej hais lauj. Thiab nws txiv hu cas? Nej tus tub hu Nrog Hli. Nrog Hli ho nws txiv. Nws hu Nrog Hli, nws txiv hu. Tej tawm plaws cov dub dub tsis koj los ua kab tus thiab yom. Hu li cas tau nej tis li cas ntawd xwb. Hais li thiaj paub, tus no tus tub Nrog Hli niam Thawj Rau. Tsis pom sis mas lam hais npe. Tub Ntxawg no. Txooj Kuam. Txooj Kuam. Txooj Kuam. Nrog Hli. Txooj Kuam tus tub Nrog Hli niam Thawj Rau. Koj ntsuas hais lus tsis meej, koj hais koj tus me ntxhais, Hais li tias qab ntxhais Paj Zoo. Koj txhob hais ces koj hais koj yuav kev. Peb tuaj tom Hmoob Dawb, peb hais lus Hmoob Dawb rau leej twg ib sim yog wb tham wb mas tham lus Hmoob Leeg no, peb tuaj Hmoob Dawb. Hmoob Dawb. Ib sim yog wb mus Hmoob Dawb, wb mas Hmoob Leeg. Ho thaum kuv hais kiag lus Hmoob Leeg koj ib paub. Xav mloog neb hais lus Hmoob Leeg xwb. Koj txiv koj hais tsis na. Lam hais kiag mog. Tas los peb txuas peb ua tiag no. Los nab ua li os. Yog thaum koj yuav cev mus mas koj yuav tsum tias phooj ywg los yog tias kwv luag leej lub sij no no, koj cia cev dub lus rau nkawd xwb tsis khwm thiab os. Thaum koj tshib lub khob na, thaum koj tshib mus rau kwv Chom mas koj tsum hais ntawd, ob kwv luag leej lub sij no ntag. Lawv ua tiag tiag lawv yeej ua ntawd. Koj txiv pib kiag thaij ib lub ces mus kiag. Kwv luag, lub sij hawm tias yuav tham li no rau koj lauj, lub teb no piv hais tias tsis qeeb tsis zoo sim taw, tsis zeb tsis zoo sim, tsis vuas tsis zoo sim. Qhov no ntag. Tsis zeb. Ib, ob, peb. Txais seb kwv luag. Txais seb na. Leej lub sij. Tau mas. Ntau mas. Txais na. Ob tug kwv luag los, tej laus hais tias tsev nqeeb tsis zoo sim zeb, tsev nqeeb tsis zoo sim taw. Sim zeb sim zeb. Koj yuav tsum tias ob tug kwv luag lus. Ib, ob, peb. Ob tug kwv luag, lub sij hawm ces yuav tham li no rau neb. Luag tej laus hais tias tsev nqeeb tsis zoo sim taw, tsev vuas tsis zoo sim zeb. Ua li wb tuaj no ces ua li hais, niam txiv tom ub Txooj Kuam tus tub hu ua Nraug Hli, niam tsum Ntshaw Raug, niam txiv tom no tus me ntxhais Paj Zoo. Ces ua li hais wb tuaj no ces wb xav tuaj tis nruab tis ze, tis tshoob tis kos, neb ho mus noog niam txiv tom ub tus me ntxhais. Neb ho mus ntxhi nug. Lub deb lawm. Niam txiv Tus nkauj vauv mas tus zaum pem, ob tug pem ib sab, tsis zaum ntawm ib sab los zaum puag tom qub qab tod lawm, zaum tom qub qab. Saib niam Vam Khwb nyiam cas raws li yuav teb nkawd, koj tsis teb ntau, koj tsuas teb nkawd tias ob tug kwv luag. Ua li no los mas ob tug kwv luag, ntshe nej ho tsis nyiam tsum ntsha raug xwb, yog nej ho nyiam tsum ntsha raug tiag no los ua li hais ntawd tej laus ib txhis piv txoj lus, nej qaib pw peb cooj peb os pw nej nkuaj, tej tub tej ntxhais ces yeej yug los rau saum qhua xwb. Es yog li ntawd no ces neb ob tug los ua siab ntev thiab wb ho mus ntxig nug rau niam thiab txiv seb ho muaj li cas no los wb mam rov qab los teb rau neb na mog. Neb ua siab ntev os. Ua no, niam txiv Tooj Kuam Xeem Ham lawv tus me tub Nraug Hli ho nyiam tsum ntshaw raug neb tus me ntxhais Paj Zoo no ces tuaj nrug, yog tuaj nrug, lees thiab tiag. Ua li no, lawv niam txiv Tooj Kuam Xeem Thoj lawv tus tub Nraug Hli ho nyiam tsum ntshaw raug neb tus me ntxhais Paj Zoo no ces lawv kom ho tuaj nug no neb tus ua niam ua txiv seb neb ho hais li cas no. Npaj ib ob peb. Laj thov kwv luag na. Qhov no ces tham li no rau neb ob tug kwv luag na. Raws li wb ho mus ntxig nug rau niam thiab txiv los niam thiab txiv kuj hais tias yog hais tias nej ho muaj siab cia saud tiag no ces niam thiab txiv los yeej muab thiab xwb, hais li ntawd na mog. Ces lub sij hawm ces muab li ntawd rau neb ob tug. Tam sim no yog nej tuaj nej tsis hais nej tsis coj phij laj los? Ib tug xwb os. Coj mas. Coj tsis kom ob leeg pem. Wb muaj niam tais ntsuab ne. Ces thaum koj mam nrhiav tub los ne, mus nrhiav phij laj los ne. Wb hais kiag li cas xwb ko na. Tab tom nkawd teb xov kiag, ces wb teb, wb teb los tias. Neb teb wb ces neb teb qhov. Nyob qhov twg tuaj na? Tsib rau. Me tub Lis ne, me tub Lis los nrog koj pom niam pom txiv saib, tub Lis. Sawv lauj, yuav li xwb tau lauj. Sawv lauj. Poj yawg laus. Mus ntev ntev yom, koj pom mus mus thaij pom, twb tsis pom. Tsis pom tes. Txiv koj tais. Ib ob peb. Pom niam hlob txiv los. Niam hlob txiv los. Niam hlob txiv los. Koj tias mus peb mus tua npua mus hauj lwm, twb tham tias lawm. Ib ob peb. Mus peb mus ua hauj lwm, peb mus ua hauj lwm tua npua. Ua hauj lwm tua npua. Peb mus ua hauj lwm lawv twb tham tias no. Ua cas kuv tseem yuav ua ntej nws, ua cas yuav mus sib ntaus los. Sib txaj kom dhau kev, kom dhau phom. Koj mus nrhiav tau tus txoj niag siv koj los siab koj no. Leej twg muab rau koj? Koj tej zaum yog lawv nqa tuaj. Kuv tus poj niam nws tus qub rau tuaj sib tawb tso no ua cas los. Yus khaws ncej lawv tuaj khaws yus tus. Tus qub los nrog tus twg? Tus no yom. Tus twg tab tas ces yog tej ywm ne. Txhob khaws lawm, txhob khaws lawm. Ces koj sab plhu liab tag na los? Es yoov tom. Hais koj. Yog me nyuam ntsuag los? Yog me nyuam ntsuag ntawd. Kiab tuaj pem no kuv thiaj li ntsib Kiab, tsis li ntawd mas ntshe kuv twb tsis tau. Tsis pom li os. Tsis pom. Yog kawg mas kuv twb vim yog. Ib ob. Ib ob peb. Txhob tawg li yom, ib ob peb. Yog mas kuv twb yog vim muaj koj es Kiab nws sib paub yav tag los, Kiab tuaj pem no es kuv thiaj li pom Kiab, Kiab thiaj sib paub ua. Nws ces hnub no peb tus me tub yuav hais lus mos ab luaj li tsis hnov li lawm. Kuv thiaj li tau Kiab tag npaum li no. Ib ob peb. Yog los mas kuv twb, twb vim yog ib ob peb. Twb vim tab sis mas hais tsis meej xwb na. Tshaj plaws. Ib ob, ib ob peb. Luag dib, kuv thiaj li tau Kiab tus ntxim hlub tag npaum li no. Kuv thiaj li tau tus ntxim hlub tag npaum li Kiab no, los yog kuv poj niam. Ib ob peb. Tej zaum Kiab neb yeej yog ntawm txij nkawm thiab, es neb thiaj li sib ntsib sib paub, sib tau los ua txij nkawm li no. Yog mas no, tus xiv xiv no hais tias, yog mas. Ze koj hais tias, yog mas, no ces tig mus luag ntxhi rau nws ces. Nyob pem no yus teb, yog mas. Pab xiav ces hais teb tas nrho. Ces koj hais tias, kuv, es koj lam tuaj xwb los yog koj tuaj ntsib npaum nkauj hais zoo na? Ib ob, hais tag nrho koj hais xwb ntag. Ib ob peb. Yog lawm los mas. Kuv mas, wb mus ua hauj lwm tsev os. Kuv, koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi los yog koj tuaj ntsib Muam Nkaj Zoov na? Hais lus mos tiag tiag. Hnub no peb tus me tub hais lus mos ab tshaj li lawm. Hnub no tij laug tsis lam hais lus yam npaj yes. Nyob zoo no tij laug cas, tij laug cas hais rov qab tuaj yom. Tij laug zaum no ces poj niam coob li lauj. Hlub kuv, tus me hlub kuv. Muam Nkaj Zoov nyob kawg. Nkaj Zoov. Tus twg na? Tus twg? Tus siab ntawd. Koj tawm ua ntej. Kuv hais kiag koj ces koj tawm ua ntej los sawv kiag qhov no ces nkawd mam nkag los. Kuv hais kiag ces koj cia tawm los. Ces nej nkag kiag mus lawm. Ib ob, ib ob peb. Hais lus tu nrho, hais lus tu nrho koj mam tawm. Nyob kawg kuv mus nkag zov, kuv tuaj ntsib koj lawm. Kuv tuaj ntsib koj no. Kuv tuaj ntsib koj. Ib ob peb. Mus nkag zov nyob kawg. Koj hav zoov, kuv tuaj ntsib koj. Kuv hais lus nkauj zoov tuaj txog rau na, nkauj hav zoov rov qab mus tod. Li ntawd li tau mas tag kis tuaj yog koj tawm los tau. Nkauj hav zoov, kuv tuaj ntsib koj. Ib ob peb. Muam nkauj hav zoov nyob kawg. Nkauj hav zoov, kuv tuaj ntsib koj. Kuv, koj tuaj los? Li cas ib pob ntawm lawv yuav hu yus? Ib pob ntawm lawv yuav hu yus, yus ib pob ntawm lawv yeej kawg hu. Xyaum tus no me dab tsi no ne? Mus koj tiag. Ib ob peb no. No, no. Noj cuag li noj tshoob, noj nqhis los. Ua diav nram nraws ntag. Tab sis nej zaum deb ob rau npaum dhau, pom khoob loj loj. Hauv lawm no. Thoom ib yam. Kav tsij no. Kav tsij, kav tsij. Peb. Muam, tsuas yog mus ua neej xwb cas koj yuav mus quaj luaj li? Tsis txhob quaj quaj. Dlhau laus, kuv twb tsis xav yuav kuv, thov koj pab kuv mas. Xiam tus, xiam tus viv ncaus no quaj. Ib ob peb. Me muam na, li cas los koj yuav tsum tau yuav na, vim hais tias koj yug los txhaum ib tug khaub ntxhais lawm ces koj yuav tsum tau mloog peb hais na. Li cas los peb kom koj yuav ces koj yuav tsum tau yuav xwb. Ne, koj ces zoo nkaus li yam uas tus tsiaj nyob rau ntawm peb sab xib teg no, koj txoj sia los nyob ntawm peb sab xib teg no. Peb hais kom koj mus ces koj yuav tsum tau mus, peb hais kom koj nyob ces koj yuav tsum tau nyob. Peb hais kom koj tuag los koj yuav tsum tau tuag no na, ua li ntawd na. Ib ob peb. Koj puas paub hais tias niam thiab txiv lawv khwv khwv tu koj loj hlob li koj na, koj yeej pab tsis tau lawv na. Qhov koj yuav pab tau lawv ces yog muab koj muag ib teg kom tau ib qho nqi taub hau coj los them lawv xwb na. Ib ob peb. Koj puas paub hais tias niam thiab txiv lawv khwv khwv tu koj loj hlob loj li koj na, koj yeej pab tsis tau lawv na. Qhov koj yuav pab tau lawv ces yog muab koj muag yam li tus tsiaj kom tau ib qho nqi taub hau rov qab los rau lawv xwb na. Ces koj yuav tawv ncauj luaj li koj tsis mloog hais li. Dlhau laus, kuv twb tsis nyiam puab ne. Tsis nyiam los yuav tsum tau nyiam ho, tsis xav yuav los yuav tsum tau yuav ho. Tu siab dhau, muab tus dab laug ntuas yus no. Tus no ho tuaj na. Es tus nraug Keeb los tham peb. Niam yawg hlob quaj quaj thiab lauj. Tam sim no ces kuv muab ob txoj hau kev rau koj xwb na. Yog koj yeem mus zoo zoo no ces koj mus li yam li tus nkauj nyab. Ho yog hais tias koj tsis yeem no ces peb muab koj pav hlua rau lawv nqa li tus tsiaj mus lawm xwb ntag lauj.